l'Esprit Saint. Tu ne dors pas, souffle de vie, puisque l'univers vit toujours. Sa sainte haleine vivifie les premiers et les derniers jours. C'est toi qui répondis au Verbe qui te nomme, quand le chaos muet tressaillait comme un homme, que d'une voix puissante on éveille en sursaut. C'est toi qui t'agita dans l'inerte matière, répéta dans les cieux la parole première, et comme un bleu tapis déroula la lumière, sous les pas du Très-Haut. Tu fis aimer, tu fis comprendre ce que la parole avait dit. Tu fis monter, tu fis descendre le Verbe qui se répandit. Tu condensas les airs, tu balanças les nues, tu sondas des soleils les routes inconnues. Tu fis tourner le ciel sur l'immortel cieux. Tel qu'un guide avancé dans une voie obscure, tu donnas forme et vie à toute créature. Et, pour tracer sa route à l'aveugle nature, tu marchas devant Dieu. Mais tu ne gardas pas sans cesse les mêmes formes à ses yeux. Tu les pris toutes aux sagesses, afin de glorifier mieux. Tantôt brise et rayons, tantôt foudre et tempête, sont terribles ou plaintifs des harpes des prophètes. Colonne qu'Israël voit marcher devant soi, parabole touchante ou sanglant sacrifice, sueur des oliviers la veille du supplice, grâce et vertu coulant de ce divin calice. C'est toi, c'est toujours toi. Le genre humain n'est qu'un seul être, formé de générations. Comme un seul homme on le voit naître, ton souffle est dans ses passions. Jeune, son âme immense, orageuse et profonde, déborde de flots d'écume et ravage le monde. Tu sèmes ces flocons de climat en climat. Ton accent belliqueux à l'éclat du tonnerre, ton pas retentissant secoue au loin la terre. Et le Dieu qui te lance est le Dieu de la guerre, servi par le trépas. Tu revêts la forme sanglante d'un héros, d'un peuple, d'un roi. Tu foules la terre tremblante qui passe et se tait devant toi. Mais quand le sang glacé dans ses veines s'arrête, le genre humain, qui sent que son heure s'apprête, s'élève de la vie à l'immortalité. Tu marches devant lui sous l'ombre d'une idée, d'un immense désir la terre est possédée, et dans les flots d'erreurs dont elle est inondée, cherche une vérité. Alors tu descends, tu respires dans ces sages flambeaux mortels, dans ces mélodieuses lyres qui soupirent près des autels. La pensée est ton feu, la parole est ton glaive, l'esprit humain flottant s'abaisse et se relève, comme au roulis des mers le mât des matelots. Tu choisis sur tous les bardes dans la foule, dans leurs chants immortels l'inspiration coule. C'est ton harmonieuse est le fleuve qui roule, le plus d'or dans ses flots. Où sont-ils, âme surhumaine, ces instruments de tes desseins? Où sont-ils dès que ton haleine a cessé d'embraser leur sein? Ils meurent les premiers, foyers qui se consument, flots qui rongent la rive et fondent en écume, arbres brisés du vent sous qui l'herbe a ployé. En néant avant nous ils viennent se résoudre, tu jettes leur orgueil et leur nom dans la poudre, et ton doigt les éteint comme il éteint la foudre quand elle a foudroyé. Il se fait un vaste silence, l'esprit dans ses ombres se perd, le doute étouffe l'espérance et croit que le ciel est désert. Puis tel qu'un chêne obscur, longtemps avant l'orage, dont frémit tout à coup l'immobile feuillage, et dont l'oiseau s'enfuit sans entendre aucun son, le monde où nul éclair ne te précède encore, d'un inquiet ennui se trouble et se dévore, et, comme à son insu, de l'esprit qui l'ignore, sent le divin frisson. Et le ciel se couvre, et la terre croit qu'un astre s'est approché, et nul ne comprend ce mystère, car ton maître est un Dieu caché. Mais moi je te comprends, car je baisse la tête, j'entends venir de loin la céleste tempête, et d'un effroi stupide impassible témoin, quand de l'antique jour les clartés s'affaiblissent, que des lois et des mœurs les colonnes fléchissent,
que la terre se trouble et que les cieux pâlissent, je dis, il n'est pas loin. Et voilà ces heures divines. Les voilà. Mes yeux, ouvrez-vous. La poussière de nos ruines s'élève entre le jour et nous. De quel vent soufflera l'esprit que l'homme appelle? L'âme avec plus de soif jamais l'attendit-elle? Jamais passé sur nous, croula-t-il plus entier? Jamais l'homme vit-il à l'horizon des âges gronder sur l'avenir de plus sombres orages? Et te prépara-t-il entre plus de nuages un plus divin sentier? Fends la nuit et suscite un homme palpitant de toi, que son front rayonnant le nomme au regard qui cherche ta foi. D'un autre si naïf fait flamboyer la cime, retrempe au feu du ciel la parole sublime, ce glaive de l'esprit moussé par le temps. Ce glaive vivant arme une main mortelle, paraît, descend, travaille, agite et renouvelle, et ranime de l'œil et du vent de ton aile tes derniers combattants. Que la mer des erreurs s'amasse, qu'elle soulève son limon pour engloutir l'heureuse race de ceux qui marchent en ton nom. Sur la mer en courroux que ta droite s'étende, ton souffle nous creuse une route et suspende ces flots qui sous nos pas s'ouvrent comme un tombeau. Que le gouffre trompé sur lui-même s'écroule, que l'écume des temps dans ses abîmes roule, que le genre humain la traverse et s'écoule vers un désert nouveau. Je le vois, mon regard devance, le pas des siècles plus heureux. La colonne de l'espérance marche et m'éclaire de ses feux. Tu souffleras plus pur sur des plages nouvelles. Ton aigle porte-jour n'a pas plié ses ailes. La nature à son Dieu garde encore de l'encens. Il est encore des pleurs sous de saintes paupières, du ciel dans les soupirs, dans les cœurs des prières, et sur ces harpes d'or qui chantent les dernières, quelques divins accents. Oh, puissais-je, souffle suprême, instrument de promission, sous ton ombre frémir moi-même, comme une harpe de Sion. Puissais-je, écoumouvrant des paroles de vie, de l'hymne universel être une voix choisie, et quand j'aurai chanté mon cantique au Seigneur, plein de l'esprit divin qui fait aimer et croire, laisser ici-bas pour trace et pour mémoire, qui ne voit dans le temple un son qui dise gloire au souffle créateur.